Alright, my gengs, my boy, welcome back with me, Ronaldo Gilbert. Bale ulang deng kita, my gengs, my boy Renaldi Gilbert. Bagimana ngoni pe kabar? Semoga ngoni baik-baik saja di video kali ini, my gengs, my boy. Seperti biasa, kita mo kase inga pa ngoni, cuci tangan, ya kan, jaga jarak, kalaupun terpaksa kaluar rumah, tetap, ya kan, be aware, ya kan, my gengs, my boy. Dan di video kali ini, seperti judul, ya, torang mo lia pertanyaan-pertanyaan di soal ujian yang dijawab anak SD yang katanya lucu-lucu, ya, my gengs, my boy. Ini kita dapat saran dari kita pe my gengs, my boy di DM Instagram, dan langsung saja, my gengs, my boy, torang mo lia dang to. Pertanyaan apa dan jawabannya juga apa dang ini anak-anak SD ini. Drug free school zone, ya. Dia kase arti narkoba gratis zona sekolah. Is pen in got my A. My in a go. Kejujuran memang penting dilatih sejak dini, tapi nggak dikeluarkan pas jawaban soal ujian juga, ya kan? In a word, describe school. Hell. Di sini dia bilang, "Coba jelaskan dalam satu kata, apa itu sekolah?" Dia bilang, "Neraka." Nama Udin, ya kan, kelas 6, genep, semester genep. 10, 10, 10, 10, 10. Aduh, bahasa Inggris apa ini? Kasiang adik-adikku. Ciptakan dua pantun empat kerat bertema. Bread is roti, shadow is bayang. Before you mati, better you sembayang. Ya, asik deh. Dia bikin pantun dari bahasa Inggris, anjing, anak suruh. Ketika anak dengan passion menyanyi disuruh menjawab pertanyaan yang gak disukai, malah nyanyi dong. Mana ini? I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like that? Move it. Ini pasti kita boleh bayangkan depe guru ini yang periksa depe jawaban pasti tangisi-ngisi tatawa. I like to move it, move it. I like to. Hari kiamat pasti seru. Dia jawab seru. Suka mo kiamat ngana, Dek? Kenapa depe pilihan bagini dan terjadi menyeramkan, seru ditunda? Sudah juga itu seru. Jadi lucu to jatuhnya. Daya tahan tubuh dapat terjaga secara optimal apabila banyak pacar. Banyak makan seenaknya, banyak tidur, olahraga teratur, makan. Iya, kiapa musti ada pilihan banyak pacar, dang, guru? Guru! Ini yang salah guru ini, kamu. Kepada bapak dan ibu guru kita harus menghormati. Anak di samping berjenis kelamin perempuan. Ketika di rumah kita harus mematuhi nasihat nenek. Ada benarnya juga sih, tidak salah sih. Yo, toh, siapa tahu pa depe rumah cuma ada nenek kan tuh, nyanda ada orang tua. Ram adalah RA dan M. Rom adalah RO dan M. Perbedaan di hurufnya. Beda di huruf. Disuruh tanya apa depe perbedaan. Dalam surah An-Nas, yang suka membisikkan kejahatan adalah tetangga. Namanya yang membisikkan kejahatan kan paling kan setan, ya kan? Tidak mungkin kan malaikat. Kenapa harus ada pilihan tetangga gitu, ya? Kenapa? Memang sih tetangga juga iblis, dang, mar. Agar pandai bernyanyi harus rajin mandi. Kasiang ade-ade, ade-ade, tolong dang ade-ade, kase jawaban yang sadiki maso akal dang, ade. Masa kok pande manyanyi ngana harus rajin mandi, ya? Karena memang ada benarnya juga sih. Karena kan pada waktu ngana mandi, ngana bernyanyi, ya kan? Betul kan, ya kan? Di kebun binatang, Konita melihat handphone, Ibu Guru, bukan gajah. Handphone, Ibu Guru. Iya, betul, handphone itu ya, Konita ya. Konita kan melihat handphone itu, Ibu Guru. Iya toh? Nyanda salah to? Tanaman yang menggugurkan daunnya ketika pada musim kemarau yaitu tanaman mati, no. Tumbuhan singkong menyimpan makanan pada lemari. Jika kamu menyimpan air di dalam freezer lemari es, maka dibuat es teh. Dibuat es teh. Penyakit peradangan pada usus disebut lapar. Ya, benar. Benar. Tumbuhan bernapas melalui udara. Ya, benar sekali adik-adikku. Pembuluh nadi yang terbesar disebut nadia. 3 tambah 4, 34. 8 tambah 2, 82. Bob has 36 candy bars. He eat 29. What does he have now? Diabetes. Bob has diabetes. Ini depe arti, Bob mempunyai 36 permen, ya kan? Dia mo makan 29 permen. Apa yang dia punya sekarang? Bob mempunyai diabetes. Lantaran so terlalu banyak Bob makang permen, makang gula-gula, sudah, so diabetes Bob. How many ghosts are left? 4 kurang 1 sama dengan 0. Because ghosts are not real. Karena ghost memang itu tidak nyata. Anak-anak nyanda percaya adanya setan. Tidak ada, ibu guru, tidak ada. Ibu guru bodok. Jelaskan perbedaan antara, apa ini? Meningkan dan, ah, jawab, pokoknya depe jawaban mana gue tahu. Sebutkan novel-novel karya N.H. Ding. N.H. Ding, jawab. Tanya aja orangnya sendiri. Apa yang Anda ketahui tentang biografi? Yo, kepo. Apa tujuan dilakukannya sebuah diskusi? Jawab, kepo banget sih. Sebutkan langkah-langkah membuat rangkuman. Mana gue tahu, nyet. Ini anak SD, anak SD barbar ini. Ini apalagi anak SD yang tinggal di lingkungan memang keras memang. Soal matematika dia jawab bagini. Di atas yang tahu, yang maha tahu cuma dia. Para pejuang berhasil mengusir penjajah karena adanya Indonesia. Di Provinsi Jawa Barat terdapat suku bangsa. Sumpah Pemuda dibacakan oleh petugas dengan suara Pancasila. Sumpah Pemuda diikrarkan tanggal 1991. Gambar di samping mewujudkan kasih sayang seorang pembantu. Siap, ini berarti anak orang kaya yang dia tahu yang urus anak itu cuma pembantu, ya kan? Bukan depe mama, berarti ngana orang ada, Dek. Gambarlah bangun segitiga sama kaki. Segitiga deng kaki. Nyanda salah sih, gambarlah bangunan segitiga sama kaki. Toh, kalau segitiga sama guru, gambarnya segitiga sama guru, ya kan? Bisakah kamu menjawab 12 kali 3 tambah 4? Bisa. Bisa, no? Dia kan tanya. Sudah jo mo hitung, bisa, bisa. Ketika ibu pergi ke pasar, kamu tidak ikut. Perasaanmu? Tidak apa-apa, tidak apa-apa. Itu bikin apa mo ke pasar? Lebih baik kita di rumah tuh main PS tuh, Dek, tuh. Iya tuh, Dek. Betul itu, Adek. Nggak usah ikut pa mama ke pasar. Kalau mau ikut pa mama pigi bermain, bermain, beli permainan, baru Adek ikut. Gambar di atas ini menunjukkan hidup susah. Cuma deng sepeda kasiang. Mentang-mentang katu cuma nae sepeda katu, bukan main ini ade dang. Jawablah dengan jelas dan benar. Apakah ibu kota negara Malaysia? Jawab, jelas. Sebutkan nama pahlawan dari Maluku. Benar, ya kan? Kan judulnya jawablah dengan jelas dan benar. Apa salahnya? Saya bisa mengerjakan, Bu, tapi waktunya tidak cukup, alias saya kurang cepat dalam mengerjakan. Ih, di manakah surat perjanjian Renville ditandatangani? Di bagian bawah surat. Betul sih, kalau ngana mo tanda tangan surat, di bagian bawah surat. Ah, orang dia lingkar kong dia jadi ST12 no. Didi dan kawannya mau mengukur panjang halaman sekolah, tetapi tidak punya meteran. Bagaimana caranya membeli meteran? Isi lirik lagu Pelangi-pelangi, alangkah indahmu, merah, kuning, hijau, di langit yang biru. Benar, pelukismu agung, siapa gerangan? Pelangi-pelangi ciptaan Ateh Mahmud. Betul. Solusi. Ciptaan AT Mahmud. Ya, mungkin begitu cuma, gengs, my boy, ta pe video tentang melihat jawaban-jawaban lucu dari anak-anak SD ini, ya. Dengan polos je mereka menjawab jawabannya yang tidak ada salahnya sih, ya kan? Karena kan pemikiran anak kecil kan polos-polos toh, my gengs, my boy. Dan mungkin begitu ta pe video, my gengs, my boy. Nantikan video-video berikutnya dan dadah.